অকমানি ৰিভাৰ আৰু ষ্ট্ৰীম বুলিয়ে ক'ব পাৰি এখন আৰু ইহঁতৰ ৰিভাৰ বুলিয়ে কয় আৰু নমস্কাৰ ৱেলকাম বেক টু মাই চেনেল খবৰ সকলো ভালে আছে আজি হৈছে ডে 2 ইন এডিনব্ৰা ওলাইছোঁ এতিয়া ৰাতিপুৱা প্ৰায় 9:30 বাজিলে যোৱাকালি ভাগৰ লাগিছিলে যে অলপমান দেৰিলৈকে খোৱা হ'ল গতিকে ওলাওঁতে অলপ দেৰি হ'ল এতিয়া প্ৰথম ব্ৰেকফাষ্ট কৰিম তাৰপিছত আমি যাম ডিনছ ভিলেজ বুলি এটা জেগালৈ বাকী দেখুৱাই গৈ থাকিম চ' আমি এতিয়া বৰ্তমান খোজকাঢ়ি আছোঁ ডিন ব্ৰিজেদি মই অলপ আগত ডিনছ ভিলেজ বুলি কৈছিলোঁ ডিনছ ভিলেজ নহয় ডিন ভিলেজ ভুলতে ক'লোঁ মই চ' এতিয়া ব্ৰিজখনৰ ওপৰতে খোজকাঢ়ি আছোঁ বাট উই আৰ ট্ৰাইং টু ফাইণ্ড এ ৱে টুৱাৰ্ডছ দ্য ভিলেজ পোৱা নাই আছে চাগে ক'ৰবাত চিৰি এই শিলৰ দলংখন 1830 চনত ডিজাইন কৰিছিলে থমাছ টেলফৰ্ডে দলঙৰ কাষৰ এই এঢলীয়া বাটটো দি নামি খোজকাঢ়ি গৈ থাকিলে পাইগৈ ডিন ভিলেজ এনেধৰণৰ সৰু সৰু নদী পুৰণি দলং সেউজীয়াবোৰ আৰু লগতে 19 শতিকাৰ এই সুসংৰক্ষিত ঘৰবোৰৰ বাবে গাঁওখন প্ৰায় মধ্যযুগীয় যেন অনুভৱ হয় বাটত গৈ থাকোঁতে পিছে আটাৰ মিলৰ অৱশিষ্টও দেখিবলৈ পায় যিবোৰ শতিকাজুৰি ডিন ভিলেজৰ অৰ্থনীতিৰ কেন্দ্ৰ আছিল এইখিনিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে ৱাটাৰ অফ লিথ ৱাকৱে এইখিনিতে পানীখিনি মিলছবোৰ আৰু ফুটব্ৰিজৰ এটা ধুনীয়া দৃশ্য দেখিবলৈ পোৱা যায় আমি এতিয়া ষ্ট্ৰীমটোৰ কাষে কাষে খোজকাঢ়ি আছোঁ এইখনেই ডিন ভিলেজ আৰু ইয়াতে মানুহে খোজকাঢ়িবলৈ ৰিভাৰখনৰ নামটো ৱাটাৰ অফ লিথ ৱাটাৰ অফ লিথ ৰিভাৰখনৰ নাম অকমানি ৰিভাৰ আৰু ষ্ট্ৰীম বুলিয়ে ক'ব পাৰি এখন আৰু ইহঁতৰ ৰিভাৰ বুলিয়ে কয় আৰু The Water of Leith Walkway is an approximately 19 kilometers path. It's a mixed-use path for walkers, joggers and cyclists, though some sections are narrow and more pedestrian-friendly. The walkway is beautifully green and tranquil. It is cobbled in places and lined with moss-covered walls. The walkway is mostly flat, but some stretches have steps or gentle slopes, especially near bridges or mills. Honestly, it's a photographer's dream. The reflections in the river, ivy-covered buildings, and the changing light through the trees. Basically, the Water of Leith Walkway lets you experience Edinburgh's history, nature, and architecture all at once. And Dean Village is one of the most picturesque sections. আমি মানে এতিয়া সেই ৰাস্তাটোৰ পৰা ওলাই আহিলোঁ মানে সেই ট্ৰেকটোৰ পৰা সেইটো কিমান মাইলছ যায় হ'ব 12 মাইল বুলি লিখিছে গুগলত তো সেইটো মানে 12 মাইলছমান গৈ থাকিব পাৰি আমি অকণমান এনেই খোজকাঢ়িলোঁ এতিয়া 12 মাইলছ গ'লে আৰু বাকী আৰু একো চাবলৈ মানে মোৰতো অৱস্থা নাথাকিব আৰু সেইকাৰণে ওলাই আহিলোঁ এতিয়া আকৌ চিটি চেণ্টাৰৰ ফালে অলপ যাওঁ যি বাকী আছে চাবলৈ সেইবোৰ চাওঁ আপহিল খোজকাঢ়ি আছোঁ এতিয়া এইবাৰ আমি চিটি চেণ্টাৰৰ ফালে খোজকাঢ়িবলৈ ল'লোঁ লাহে লাহে গছবোৰ বিৰল হৈ পৰিল আৰু ৰাস্তাৰ কাষেৰে দেখিলোঁ ঢেৰ জৰ্জিয়ান টাউন হাউচ লাহে লাহে সেই গাঁৱৰ নিস্তব্ধতা চহৰৰ চন্দৰ সৈতে মিলিবলৈ আৰম্ভ কৰিলে এয়া আমি পাই গ'লোহি চিটি চেণ্টাৰ আৰু আপোনালোকে চাগে শুনিবলৈ পাইছেই বেক পাইপৰ শব্দ ইয়াতে বেক পাইপাৰবিলাকে এনেকৈ ৰাস্তাতে পাৰফৰ্ম কৰি থাকে খুব ভাল লাগে শুনি পেলাই আৰু তেনেকৈয়ে আগুৱাই গৈ থাকোঁতে দেখিলোঁ যে এজন মানুহে হাতত জুই লৈ পেলাই ৰাস্তাতে পাৰফৰ্ম কৰি আছে বহুত মানুহে ৰখি পেলাই চাই আছিলে গতিকে আমিও অলপমান ৰখিলোঁ সন্মুখত যে দেখিছে এইটো হৈছে মেৰিকেট ক্ৰছ য'ত পুৰণি দিনত ৰাজকীয় ঘোষণাসমূহ পঢ়া হৈছিলে তাৰ পিছফালে আছে ছেইণ্ট গাইলছ কেথেড্ৰেল যিটো চহৰখনৰ প্ৰধান গীৰ্জাঘৰ এইটো হৈছে স্কটিছ পাৰ্লিয়ামেণ্ট বিল্ডিং
This is one of the most distinctive modern buildings in the UK, a deliberate contrast to Edinburgh's Gothic and Georgian heritage. আৰু এইফালে স্কটিছ পাৰ্লিয়ামেণ্টৰ ঠিক সন্মুখতেই আছে পেলেচ অফ হলিউড হাউচ। শতিকাজুৰি স্কটলেণ্ডৰ প্ৰধান ৰাজপ্ৰাসাদ হিচাপে কাম কৰিছিল। Perhaps most famously, it was home to Mary, Queen of Scots during her turbulent reign. তাৰপৰা আমি গ'লোঁ ৰয়েল য়ট ব্ৰিটেনিয়াৰ টুৰ ল'বলৈ। যিসকলে নাজানে তেওঁলোকক জনাব বিচাৰিছোঁ যে হাৰ মেজেষ্টিজ য়ট ব্ৰিটেনিয়া ব্ৰিটিছ ৰাজতন্ত্ৰৰ পূৰ্বৰ ৰাজকীয় য়ট হয়। 1954 চনৰ পৰা 1997 চনলৈকে সেৱাত আছিল। বৰ্তমান এই য়টখনক এডিনবাৰ্গৰ লিথ অঞ্চলৰ অ'চিয়ান টাৰ্মিনেল শ্বপিং চেণ্টাৰত স্থায়ীভাৱে বাৰ্ড কৰি থোৱা হৈছে। We began at the visitor center on the second floor of the shopping center and learned about the background story of the Royal Yacht. Once we were done with the intro in the visitor center, we headed aboard the Britannia. The tour begins high above the water on the bridge, the ship's command center. From here you can look across the port of Leith and imagine Britannia sailing into harbors around the world. The ship's wheel, engine, telegraphs and navigation instruments are still in place. Behind the bridge lies the Admiral's cabin, where naval officers planned and briefed before arrivals. You'll notice how compact and functional it is. This was a working naval vessel as much as a royal home. The captain's cabin sits close to the bridge, symbolizing the constant balance between command and ceremony. The space is compact yet dignified. Oak paneling, a writing desk, and a few personal effects that hint at the long voyages undertaken. There is a single bunk, a small sitting area, and a porthole view of the sea. The captain had a uniquely complex role, responsible for the ship, the safety of the royal family, and hundreds of crew members, while also ensuring impeccable ceremony during royal visits. This Rolls-Royce Phantom 5 used to accompany Her Majesty on overseas tours. Descending a level, you reach the royal deck, one of the most serene areas on board. This is the Sun Lounge. This was Queen Elizabeth II's favorite room. She often had breakfast, afternoon tea, or read the papers here. This is Queen Elizabeth II's private cabin. Every detail was designed for both beauty and safety at sea. And this is Prince Philip's cabin. The design feels efficient, reflecting his naval background. While this cabin here is known as the honeymoon suite. The wardroom lounge was where the ship's senior officers relaxed, read, and socialized off duty. Directly adjacent to the sitting room is the officers' dining room reserved for formal meals for senior officers. Meals were strictly scheduled. Officers ate together for both camaraderie and hierarchy. This was the formal dining space for the royal family and their distinguished guests during official receptions at sea. It hosted heads of state, prime ministers, ambassadors, and other VIPs during Britannia's decades of service. This was Her Majesty's personal workspace while aboard Britannia. Prince Philip's office is adjacent to the Queen's, close to his private cabin. This is the state drawing room used as a formal yet intimate sitting room for receiving private guests, dignitaries, or members of the family. Now we descend to the working heart of the Royal Yacht Britannia, the crew's common sitting room and their quarters. These spaces are the opposite of the royal decks, practical, efficient, and full of life. So this brings us to the end of this tour. Honestly, I loved every part of it. It was fascinating, moving, and just unforgettable.
আমাৰ ৰয়েল য়াট ব্ৰিটানিয়াৰ টুৰ হৈ গ'ল এতিয়া আমি হাইক কৰি আছোঁ এটা জেগালৈ এতিয়া আমি গৈ আছোঁ কেল্টন হিল অলপ ওপৰলৈ হয় চ' হাইক কৰি যাব লাগিব চ' উঠি আছোঁ চিৰি বহুত বেছি নাই কিন্তু বহুত বেছি ষ্টিপ হয় সেইকাৰণে ওপৰ পোৱালৈকে বহুত ভাগৰ লাগি যায় কিন্তু তাত উঠি পেলাই বহুত বেছি ভাল লাগে ধুনীয়া বতাহ মাৰি থাকে আৰু আগফালে গোটেই চহৰখন দেখা পায় আৰু আমি মানে আবেলি সূৰ্যাস্ত হোৱাৰ ঠিক আগৰ সময়খিনিত গৈ পাইছোঁ সেইখিনি সময়ত আৰু ভাল লাগিছে কেল্টন হিল পিছে চহৰখনৰ ইউনেস্কোৰ বিশ্ব ঐতিহ্য ক্ষেত্ৰৰ অংশও হয় আৰু এইটো চাওক কি ধুনীয়া ভিউ ইয়াতে আপোনাৰ ওপৰত আছে দ্য নেশ্যনেল মনুমেণ্ট অফ স্কটলেণ্ড দ্য নেলছন মনুমেণ্ট দ্য ডুগাল্ড ষ্টিৱাৰ্ট মনুমেণ্ট আৰু দ্য চিটি অবজাৰ্ভেটৰী মইতো ক'ম যে এডিনব্ৰা আহিলে এইটো এটা মাষ্ট চি লোকেশ্যন পৰিৱেশটো ইমানেই বেছি ধুনীয়া চ' এইটো আছে কেল্টন হিল These monuments celebrate Scotland's past achievements, while the sweeping views remind you why Edinburgh is often called the Athens of the North. গতিকে আজিৰ ভিডিঅ'টোত ইমানখিনিয়ে আছিল আশা কৰোঁ ভিডিঅ'টো চাই আপোনালোকে ভাল পালে আজিলৈ আহিছোঁ বাই বাই